Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Wngkha chwng tini thansa, naislemungno mechenwi. Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnyawi. Tiyar wngkha tabuk chwng, chirikhogwino sanai chwng. Khugo khugo thaisano mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. জাতপাত লইয়া খেলা আমরা করছে কই? পাহাড়ি আর বাঙালির যুদ্ধ এটা নয়। ধর্ম নিয়ে নোংরা রাজনীতি এটা নয় দাদা। মনের কথা আমরা তো খুইলা খুইলা কই। Bubagra কে কে, তার বাড়ি কই? জিগাইতো একজন মাননীয় মহাশয়। আমরা বলে ডাবল জিরো, কইছস তুই এক সময়। আরে আজকে সবাইরে আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া কই, Tipra Motha আইতাছে রে, Bubagra কি জয়। এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে। Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnyawi. Tini chwng nomination ronani bagwi Udaipur SDM o phai sok phaijak. Tei sarasani bisingo no nomination rwlainai. Chini amchaini Kila Bagmani amchaini joto lukurokno puila o hamjakma yapharo, khulumma yapharo. Chwngno somorthon khaimani bagwi, ano somorthon khaimani bagwi, chini bubagrano somorthon khaimani bagwi. Karon chwng jotono sai mano chini Tiprasani odhikarni bagwi chini bubagra jebabe fight khai tongo, choba khai tongo, omo ulo bo khaiwi thangnai, tabok bo khai tongo. Je borok rok chini loge o tongnai rok, chwngno yakai thangnai rokno ang sanani muchugo je jora kaham o hwnkhe chini bubagrani loge bubagra long live, bubagra long live hwnwi hongo. Tini o borok rokno borokni tangmani hoito mistake wngkhna, lukurok bai hamjakliya wngkhna, boni bagwi Tipra Motha Party no, chini bubagra no, ang ADC ni administration chalok tongo CM no, jebabe mane allegation khaiwi dol kok kagwi thangmani jonogon rokno jobab rwnai hai se. Chini hasteni joto Tiprasa rok sai mano je bubagra chini dophani bagwi twma khai, chwng ADC prosason twma khai, omo hasteni lukurok jotono sai mano. Hingke tini belai khatung khajani bisingtwi chwng nomination rwlainai. Chwng kwplai wngnai bo to 100% guarantee. Thangnai barni sai teibo kwbang chwng mawi kwplai wngnai, teibo hasteni lukurokno bo haino chini nahormung, chini uansukmung, chini bubagrani chobano teibo kwrak khe chwng o jorao khorang tisalaini nango. Nirok teibo kwrak khe choba khainani bagwi ready tongbaidi, karon chini future, chini bwsarokni future ni bagwi chini bubagra je phro phro no kok sai tongmani no chwng bwskang salo phunuk rwlainai je bubagra netrite no chwng chini manthairokno chwng adai khaiwi chini future swnalaima khai hwnwi chwng laibuma swnamlainai. Tani hinkhe ADC choba khaimani 17 bosor nangwi thangkha. Tabok 6 bosor laidrok khosi chini choba bubagra netrite. Hinkhe ang asa khaio daitini chini choba success wngnai hwnwi. Hinkhe o jorao kwbangma tangmani twimani hoito kisa masa kok banglaimani tongnai, bono dojjo khaidi, sojjo khaidi, naisingwi tongdi, loge rwlainai. Aswkno hambai, jotono khulumkha.